ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبدين وظهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Kata Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, bermula ilmu yang memberi manfaat pada agama itu, yaitu barang yang menambahi takut akan Allah Ta'ala, dan yang menambahi pula pada penglihatan mata hatimu dengan aib dirimu, dan menambahkan pengetahuan dengan ibadat kepada Tuhan Azza wa Jalla, dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia, dan menambahi gemarmu kepada akhirat, dan membukakan ia akan mata hatimu pada melihat akan segala yang membinasakan akan segala amalmu, hingga engkau peliharakan akan dia, dan melihatkan ia akan dikau atas tipu syaitan dan perdayanya. Imam Al-Ghazali kita kenal sebagai Qutbul Ulum, presidennya seluruh ulama. Sebagaimana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah Qutbul Maqam, presiden tentang maqam. Maqam itu satu sifat yang sudah berikit di dalam hati, nang sudah mantap, nang kada berubah-ubah, maqam namanya. Maka yang ahlinya dan menjadi pemimpinnya masalah itu adalah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Adapun Qutbul Ahwal, masalah gejolak hati, amalan yang di dalam hati ini, wayah-wayah ini, wayah-wayah itu, arti hal itu sifat yang belum berikit. Kalau makom itu sifat yang sudah berikit. Jadi wayah-wayah syukur, wayah-wayah kada, wayah-wayah sabar, wayah-wayah kada tuh hal ngarannya. Kalau pang berikit sudah ngarannya makom. Nah, Qutbul Ahwal adalah Abu Yazid Al-Bastami. Ini sudah kelebihan yang dikasih oleh Allah. Sebagaimana Allah pilih Nabi kita Nabi Muhammad itu sebagai Sayyidul Anbiya wal Mursalin, kada kawadihiri. Nah, begitu juga Imam Al-Ghazali ini Qutbul Ulum. Apapun ilmu, sumber apapun, maka presidennya adalah Imam Al-Ghazali. Lalu ujar Sidin membahas tentang ilmu. Pas pakarnya, ahlinya. Ujar Sidin, artinya ilmu nang bermanfaat pada agama itu adalah satu, menambah rasa takut, rasa kadawani kita melawan Allah. Rasa kadawani, rasa takutan melawan Allah, itulah ilmu yang bermanfaat. Jadi bahasa kita Banjar, ilmu nang di awak kita nang bermanfaat itu kawam manahani
dan menjauhkan kita dari murka Tuhan. Dan menjadi berjauh itu hanya satu, kadawani lawan Tuhan, itu aja. Kadawani lawan Tuhan itu dua. Pertama, kadawani dihukumakan Tuhan, disiksa Tuhan di akhirat atau di dunia. Nang kedua, arti kadawani itu lawan Tuhan, disangiti Tuhan. Baik disangiti sidin atau dihukumakan sidin, kadawani, nah itu nangaran ilmu nang bermanfaat. Bukan karena takut mertua, kada. Takwa, takut lawan bini Tuhan, kada. Takwa, takut lawan min Tuhan, kada. Takutan lawan manusia, ada. Nang jadi kadawani menggawi dosane kalau pina Tuhan sangit, itu nang jadi kadawani. Nah, karena kadawani lawan Tuhan itu, maka itu ngarannya sadarnya kita, ingatnya kita, tahunya kita bila menggawi ini Tuhan sangit. Bilanya menggawi ini Tuhan menyiksa, tahunya itu nang membimbing kita meninggalkan dosa, itu adalah ilman nafi'ah, ilmu nang bermanfaat. Jangan sampai kisah orang bahari imbah datang haji laki bini, mulai sore tamu datangan sampai malam, sampai tengah malam, barang nang ditukar di mana, di Makkah lawan di Madinah tuh belum berbuka-buka lagi, menghadapi tamu aja kuyuha teguri, maling sudah mengincar lawan nang datang haji ngene, inya berpikir pastinya banyak nih tutukaran nang kawa dicuntang. Tengah malam orang sudah bulikan, tuan rumah sudah guringan, naik si maling berdua kemana? Ke rumah orang nang hanya datang haji nih. Masuk sikong, jadi jenang sikong nyok atas. Jenang sikong dari bawah, ujuk mencari itasnya, lawan barang maharaga. Kenapa nang di atas nih kiki ada di tihang kopiah putih nih, kuroknya kepala. Le sadar diri lagi juga, cari turun ke bawah. Karena rumah tu tatarang upi kada nyarak, kada jua kada tarang benar kada jua. Nang di bawah melihat orang bakupiah haji turun, orang bakupiah haji turun buka, oh nangaran beluncat ke lolongkang kepada ingat diri lagi. Melihat kawan nang di muka buka, nang pekupiah haji ini kan feeling maling itu kan koden, pasti ada orangnya. Nang bangun buncak juga, makin nang pekupiah haji laju buka, makin nang di muka laju buka. Bahagaan aja nih, sampai subuh buka aja. Pikiran nang berdua nih, nang kada berkopiah haji, perasanya Pak Haji namanya sah. Ada Pak Haji nang berkopiah haji nih, perasanya kawannya tuh mengkode lah kasih buka. Ada orang maga, buka, kada berpelingau ke belakang, buka aja. Jaka kada siang hari tak, tarang matahari mencungol, hanyar pinandu lawan kawan.
mulai Banjar ke Halabiu sudah buka. Jakarta ada siang, pungul nyawak aja. Ndak kira Pak Haji jangan. Palihatnya Pak Haji. Berarti kawan nang di muka kada kopiah tadi ampih baju contan karena Pak Haji bangun parasanya. Ada nang di Pangjua nang kopiah haji nih. Parasanya tuan rumah bangun. Jadi kada karena Allah. Kada karena Allah. Orang yang meninggalkan dosa bujur karena Allah akan mendapat naungan daripada Allah. Nang tidak ada naungan kecuali naungannya. Tulak sudah ke Manawi ini di Banjar. Nang bubuhan nang WTS. Di mana ya ada ini? Tapi ada lagi saya. Bubuhan nikam pulang am kada tapi tahu. Dalail burda nang dikulai mana tahu ke situ. Anggap aja misalnya kemana ya lah? Kapal 18 saja sudah. Depan contoh itu ya Allah. Bertawaran berapa? 50. Kawal kurang. Pasaran sudah pahit. Kenapa gerang? Masalahnya 10.000 nih kau berokok ya. Rokok habis 50. Dah jadi aja. Masuk ke kamar. Masuk ke kamar. Macul selawat. Pokoknya sip itu sudah. Tidak ada pikiran selain betutuy. Itu aja tak. Ada nang bebiniannya ini ngarannya sudah WTS jawab lahong siapa yang melayani pemesraan sudah tinggal menculuk aja lagi polpen sudah berbuka tinggal menculuk menandatangani sudah keingatan siksa bajina keingatan bahwa kena dibanam Tuhan anoneh lawan bara api neraka diberubui Tuhan gitu nah berubui pulang bebule pokoknya dibanam Tuhan Bang disate Tuhan itu aja keingatan indah disangiti Tuhan kayak itu mencabut kali jadi sampai jadi jer lelakiannya minta rela undala jadi jebebinnya kada unda sudah kita memulai ke ini kemana dah nak manua kan jadi jer lelakiannya unda minta rela benak kada kawan unda tekutan kan unda kedua nih ambil baju, ambil selawat berelaan dah jalakiannya Assalamualaikum jepingin duitnya mah belum lagi nyoba betul nanti duitnya ada unda bariakan nah orang ini meninggalkan jinah karena ingat lawan Tuhan dibalas Tuhan dinaungi kena di padang mahsyar nang kadada naungan kecuali naungannya Allah han jadi pang mungkin aku tuh bersangka baik ke Jepang lawan bulan ikam nih nampi naranca kasih itu mentes mana rai sekolah nang kemana-mana ke diskotek booking
kamar, mentes saja. Wah, buan ikam nih pulang malam Ahad turun taros. Kada yakin aku, kada yakin tuh kada tergoda. Bah, astagfirullah. Nah menculuk sudah. Astagfirullah. Gambar guru ada di kamar sini. Nah itu, jadi kadawani lawan Tuhan, tekutan lawan Allah Ta'ala. Innama yahsyallaha min ibadihi al-ulama. Kadawani lawan Allah, tekutan lawan Allah. Satu, dua, ilmu nang bermanfaat itu adalah menambahi pada penglihatan mata hatimu tentang aib dirimu. Orang nang menuntut ilmu nang ciri bahwa inya hadir di majelis dan inya dapat ilmu nang bermanfaat, bahwa inya ampih menggaduhi hal ehwal orang lain. Inya paling kada kurang asalnya berhimat menggaduhi orang. Imbah sudah menuntut banyak ilmu nang didapat, ini boleh, ini kada, ini boleh, ini kada, ini salah, ini bujur. Dipikirakannya itu di awak inya. Nang salah, nang bujur bujurinya undani banyak salahnya, dikit bujurnya. Nang agama tadi memadakan ini bujur, ini salah, ini bujur, ini salah. Diperiksanya kepada dirinya. Inya kada memeriksa ke orang lain. Satu, itu ciri ilmu bermanfaat. Dua, orang yang kada membuka aib ini, ketika dia menuntut ilmu agama, ada orang salah, dia menegur sesuai prosedur agama. Sesuai. Bah, terusah alih kita ya Allah, imam aja tersalah tuh ada prosedurnya, ada sesembarangan, ya lekap. Allahu Akbar, sujud, duduk antara dua sujud imam, sujud kedua, aturannya tahiyat awal, bangkit imam. Ada aturan menegur, mun lalakian, subhanallah, mintulah. Itulah aturannya. Kadang nang minta tuh, mam, tahiyat awal mam, itu boleh. Menegur juga ngarannya itu, tapi caranya salah. Subhanallah, berdiri imam. Subhanallah. Terus imam baca Fatihah, yang ditegur lagi, bujur imam. Kalau imam sudah berdiri, menggawi nang rukun, arti menggawi nang rukun, imam timbah sujud, rukun ngarannya. Lalu hendak tahiyat awal, cuma kadingat berdiri sidin babaya, pak berdiri betul, berarti menggawi rukun sudah. Bila menggawi rukun, imam ini kada boleh membuliki nang sunat. Si imam nih, kada boleh membuliki nang sunat. Nang sunat itu ya tahiyat awal, karena sudah tegawi rukun, yaitu berdiri betul. Jadi bebayah hendak berdiri ini tuh nah, subhanallah, ya makmum. Ya nang lalu imam naji. Wajar imam salah undan. Kedingat kan, orang awal kedingat. Dia. Nah, ini harusnya imam ambil prinsip gawi langsung berdiri. Bila kedingat itu apa salah seorang, berdiri langsung berdiri. Jadi makmum subhanallah. Apa? Imam harusnya undani sudah berdiri. Terus kami lagi. Nah, makmum jangan boreng. Makmum jangan boreng, imam sudah berdiri. Nah, menegur jangan boreng.
Subhanallah disikung. Subhanallah disikung. 42 nih mode berdakwah dua. Padahal bisi tuturutan aja ilmu. Subhanallah. Ada nang sikung ini bingung apa nih sembahyang ka berzikir kajinya. Pernah ketemu kisah. Sana sikung subhanallah. Imam sudah berdiri, kada boleh lagi tagur-tagur. Sikung memaraki imam, ingatlah mamnya. Ayat awal mamai, buannya tu kan mau ampih mamai mun kada bebulik nyawa. Nak mun imam bebulik malah batal sembahyang. Jelas? Paham? Kaitu menagur orang mengaji fikih. Timbang mengaji fikih, hanya mengaji fikih. Ada melihat orang salah, langsung dimamai. Kada prosedur. Kiau berduaan. Jangannya anu to. Tarelalah aku nih kayak yo bingung atau kayak apa. Caranya nang manis tuh bepandan. Nikah dari tang orang banyak menagur itu kada prosedur ngarannya. Mentang-mentang disil melihat orang salah tutui. Melihat orang salah tutui. Itu ngarannya membuka aib orang. Berduaan prosedurnya ada apa? Ya Allah. Melihat orang buka aurat, yalah. Kayak apa aja kita nih? Di motor nih, di taksi, maka bersubarangan nih. Nah, mun menagur orang kesinggung di tengah orang, sorangnya diam nah. Nih, madahkan orang salah tapi miti. Ya kada. Aimoninya masih usianya tersinggung menyangit, lalu Islam padakannya keras. Lalu Islam padakannya ini dan itu. Islam punya aturan. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Datang kepada tuan guru, ulun melihat guru di taksi, orang berbaju ketiak kelihatan, paha kelihatan, namun pian berceramah kena tolong dipapadai masyarakat. Nah jadi prosedur, saya guru situ berceramah, mun seorang di taksi, haram, paha kelihatan haram, ketiak kelihatan haram. Seorang bah melihat iman diwajib lah. Ya kan prosedur. Maksud ulun bukan masalah menagurnya ini. Maksud ulun kita jangan sampai menuntut ilmu itu nang di mata kita aib kurang aja nang kelihatan. Kesalahan kurang aja nang kelihatan. Mamai sana, mamai sini, mamai sana, yuk. Seorang dulu sembahyang belajar ilmu sembahyang, nah cari salah seorang di mana sembahyang tadi rokok kada batu maknina. Itidal ka kada batu maknina, Fatihah ka kada paseh. Nah, nang bujurnya di mapa, nang salahnya di mapa, maka orang yang memikirkan aib dirinya hingga kada sawat memikirkan aib orang selamat sudah. Nang kedua, mun melihat dua aib orang, inya menagur sesuai aturan, dan kalau orang tetap kada menurut, inya mendoakan, maka itulah yang benar-benar punya ilmu nang bermanfaat. Mun memaksa akan kada kawaikan, mentang-mentang hikam tahu dihukum. Kada kalah jadi paksa. Dilamahi kada tahu pang dipaksa akan. Namun dipaksa pak mun mau ayuha. Ikam mulangamlah umur berapa? Kawin 35 tahun, ketemu bibinian 35 tahun, sama dia 35 tahun. Ikam sebelumnya kada tahu nih si bibini ini kayak apa kelakuannya. Batu pulang ikam lah sama aja. Bertamu di pelaminan. Ya Allah. Asam di gunung, uyah di laut, bertamu di pasar lama. Berarti jualan orang ya Allah di toko nih. Nah, kawin, kata kau apa? Yang sembahyang subuh, kena dulu. Yang subuh ya, kena dulu. Ya kak budulah dulu madangin sejenak. Dulu jepian lo bodoh. Dia mengaruh nih.
Garap ulang ya subuh orang sudah tuh sembahyangan hanya sembahyangan orang belum lagi berwirid kita kawa inya belum tentu kawa sampai berwirid orang ya sembahyang subuh kita Fatihah aja yang ya oka aku baca Fatihah kamu baca Fatihah asal berjamaah aja berdulu situ biar belum tahu aja jalannya jangan gini nih lawas lagi nih subuh keluar kayak tadi dulu gitu ya iya kak tapi mendihadangi bang kada masih yang sangat mana lagi nih ayo terjumput bini dalam kuaci bang ikam tahu betul nang ikam pilih itu siapa iya Allah jadi resiko harus gitu sembahyang saya kakak sudah sembahyang ya Allah budukin bepikim sebelah bepinjalak sebelah tumbuhkan dulu cinta tumbuhkan dulu sayang di hati ini agar dia mau menurut kepada kita untuk kita ajak kepada kebaikan. Orang yang mencintai akan maasi aja bila dibawai. Amunnya ada cinta ya tak sian laki. Ya Allah, mbah ya jepian dulu. Kada bagus kada sembahyang tuh berdosa karena apa jua pian sembahyang ulun nang berdosanya karena apa jua sangit inya kawin menyesal lawan kita nih inya kada cinta lalu muar melihat bunga kita di muarnya dia datang akhirnya pada guru adakah amalan supaya disayangi bini jadi jeneng guru bepupur dingin juga maksud guru bepupur dingin tuh bersabar maksudnya tak aja pensi itu masuk surga aja belum biar masuk nerakaan orang sangit pandiran cuma mbah apa lah sudah kan menggantung mereka itu karena kau apa dipaksakan ikam orang lulusan pesantren membawai orang ikam tahu kada mau wajib kada sembahyang mulai neraka mulai ya orang sudah muar berdahulu lulus orang kalau baju nerakanya kenapa kan bakal lagi batu tinggalkannya oleh nang bini lalu bina mau umut makan kada minum kada supannya lulusan pesantren patah hati muka bungas awak putih mudahan kita disuruh belajar agama ini mengetahui aib diri kita. Apa jar orang barin apa jar? Gajah di mana? Di seberang laut kelihatan apa? Lalat lah. Apa? Lalat di seberang laut gitu kan? Kelihatan gajah di pelupuk mata. Artinya nang parak teh dahano kada keingatan aib sorak aib urang ge sambati beburut ada seorang bosnya burut ya lah pokoknya nilainya ada mengaji ilmu hasil pengajian dibawa mengetahui aib diri bermanfaat ilmu tapi bilanya mengaji menyambati orang ndak jema mengaji nyojar 4 tahun mana ahli surga mana ahli neraka di kampung ndak tuh neraka bertanda jeneng sing surga jauh bah Nah 1, 2 adalah itu cirinya ilmu nang bermanfaat lah 1 tadi kada wani menggawi dosa itu bermanfaat ilmu 2
aib diri dibaiki, aib kurang ada pikiran. Dan yang ketiga, menambahkan pengetahuan dengan ibadat kepada Tuhanmu Azza wa Jalla. Lalu belajar ilmu, turun ke majelis agama nih. Alhamdulillah, barakat turun, barakat belajar ilmu. Lalu orang ini asal kada penyembahyang, asal kada bejikir, asal kada bisa mengaji Quran, bisa mengaji, itu ngarannya barakat ilmu bermanfaat ngarannya. Asal sembahyang belum bujur, dibujurinya. Sembahyang sudah tapi belum bujur, dibujurinya. Itu ngarannya ilmu tadi menambahi kita pengetahuan kepada ibadah. 3. Dan mengurangkan ia akan gemarmu kepada dunia. Dan ilmu nang bermanfaat itu menghilangkan engken. Itu aja sudah. Menghilangkan engken. Itu nang bermanfaat. Jadi orang nih nang begawi di kantor turun ke majelis, nang berdagang turun ke majelis, nang berhuma turun ke majelis, nang pengusaha turun ke majelis. Hasil menuntut ada engken. Usaha tetap, sembahyang tetap, mengaji tetap, usaha tetap, tapi kada mencintai lawan arti kada mencintai hakon aja terpisah lawan dunia. Malah nang sebujur-bujur cinta, duit 5 juta dimakan 1 juta, 4 juta lebihan, 2 juta ditabung misalnya, 2 juta dibariakan. Nang dibariakan ini nang bujur dicintai. Karena ini kena nang menemani kita belawasan di akhirat, nang menghimungi kita belawasan di akhirat. Adapun nang kita tabung belum tentu itu cinta lawan kita. Imbah kita mati jadi waris. Mun jadi waris terpisah dah lawan kita, berarti kan ada selawasan mencintai kita ngarannya. Nang ngaran mencintai itu selawasan selamanya. Ya nang kita sedekahkan kan. Tuh nang kena jadi kawan dikubur di akhirat. Nah, apabila menuntut ilmu masih engken, berarti ilmu itu belum itu aja sudah. Karena guru ajar ulun mun sugih bersedekah, ada mahadang sugih. 1000 bisi duit, ikam sanggup memberi 500, bisa gonol ikam pahalanya dibanding orang 1 triliun bisi duit memberi 5 rupiah. Maksudku nilainya tuh 1000 bagi 2 500, kalau 1 triliun memberi 100 juta aja masih nang taharat 500 ini separuh nang dibariakannya ada niku dikit. Nah, jangan mahadang sugih bersedekah. Nang kedua, jangan mahadang mati. Kenalah bila aku mati, nah, mitapiku bari ke sana. Selawarku bari ke sana. Mun kita mati, itu lain ampun kita lagi. Jujur aja, kita nih mati. Seketika napas kita berakhir, harta itu telah jatuh kepada bini kita dan kepada anak kita ahli waris. Karena kawal lagi kita nambariakan. Kada boleh nih bila aku mati karena bariakan. Itu ampun orang sudah. Namun hendak bababari hatan hidup nina. Pulakan selawar, pulakan baju, nah bare. Itu harta kita. Mun kita mati sudah harta bini. Mun kita mati harta anak warisan. Maulah kita bepandar bila aku mati karena nang itu bariakan nang itu. Tuh pun siapa kena harta aku kita. Nang 8%, berapa persen asabah itu harta aku kita. Ulun misalnya bisi tanah 10 kali 10 bila aku mati julun sumbangakan tanah nenek. Tanah itu kena jadi hak bini ulun. Inya urusannya memberiakan inya kada. Ngaran mati pagat sudah hubungan waris gugurnya natam puluh hidup. Lawan kada boleh bebener kayak itu bersedekah. Udah aku mati kena jar. Wah ini. Bila aku matinya nang bini galang nih kena bariakan orang galang nih.
Bila kau mati, bilanya mati sudah ampun laki, ampun anak. Kadang pun seorang lagi. Bila kita nih mati bini nih, amas itu diambil oleh laki. Laki dapat 1/4, ya dah karena beranakan. Nah anak asabah sisanya, laki yang 2 bagian, binian sebagian. Itu sudah ampunnya lain, ampun bini lagi, nah pernah dibariakan. Jadi menhandak ke binian anak masih sumbang, 60 hidup, galang nang sampai kasih kutu, nah turunakan sedikit. Nyala. Kakalong nang 5 kilo tuh nah turunakan sedikit. Sumbang punya mati sudah ya nang apa nang dibariakan. Jangan menghadang sugih bersedekah, jangan menghadang mati. Bila kau mati kena bariakan ya. Nah, ilmu nang bermanfaat, ilmu nang kada molah engken. Cuma jangan habis juapang lah. Teman-teman belajar ilmu, kada boleh cinta lawan dunia aja. Habis rumah, tanah. Nyawa di mana? Bo jumatan de goreng ya, Bo. Imbahnya genap habis pengajian lah pas betahlil tu nang betasmiyah sisa ba 4 jam bawa jak ke masjid nang betasmiyah nang balung nih sisa ba 4 bawa jak ke masjid pas hatan betahlil tu jadi langsung aja kena dibari ngaran ta dudi kasihan. Nah, jajah dangi dulu pas ku betahlil kena bawa jak bayinya ke masjid sisa 4 ikongnya siap. Nah itu tadilah apa mengurangi gemarmu kepada dunia dan menambahi gemarmu kepada akhir. Orang yang cinta akhirat pasti pemurah. Habis ini dunia ini dicarinya sakan akhirat. Apa aja sakan akhirat itu ngarannya cinta kepada akhirat. Ibu jujur panglah dapat duit 2 juta, mayo makan 1 juta, sasa 1 juta. 1 juta ini mun ditabung, sudah mun dibariakan ini kena nang kawan belawasan nek mulai dikubur di akhirat ini nek berarti ini nang bujur mencintai kita. Ada nang sari 1 juta nang sebut ini belum tentu mencintai kita. Ini duit di kantong aja belum tentu ampun seorang. Tukar jual sudah nasi goreng belum tentu jual ampun seorang. Kan? Bogodoh sudah di tangan itu nama penderlon kawan tating ayam di bawah tok patokannya rezeki ayam di tangan dah bogodoh sambil penderlon kawan tok patok ayam punya buka paling masih lah gini kan ya rezeki ayam masih untung di tangan dimuntung masuk ke parot boleh ke rumah muntah keluar rezeki samut belum tentu nang kita bariakan itu kena mengawani kita dikubur hanya kita mati pungas benar orangnya itu mengawani kita takjub siapa ini pungas benar siapa nyawa unda amal nyawa nang saleh itu nang mengawani menghibur bisa-bisa tuh insyaallah ikamna insyaallah pun pasti kata bang insyaallah berokokah ini orang perokok mana mati nih. Apa rokok situ? Ini rokok kopi. Mengawani menghadang akhirat. Ya. Kada kerasaan timbul kiamat. Ada yang dihukum makan begini, melambat di kiamat. Melambat di kiamat. Orang nang ni contohnya bang, orang nang nyaman dikubur itu seperti pengantin. Tapi ketek subuh. Asa satu umat lah subuh aja. Asa satu umat apa lawasnya betul tuh satu umatnya. Nah itu ilmu bermanfaat. 1 kada wani menggawi dosa. 2 ilmu nang bermanfaat itu adalah maulah kita tahu lawan aib diri kita. 3 ilmu nang bermanfaat itu membaguskan dan membujurakan ibadat kita. 4 kada engken lagi kita menuntut ilmu dan pemurah hidup. Kemudian lagi dan membukakan mata hatimu pada melihatkan segala yang membinasakan akan segala amalmu. Nah kena lalu belajar ilmu lalu tahu amalan ini namana nang kada bagus, namana nang kada bagus, namana kada bagus. Beramal ini nah jangan ria, jangan sum'ah belajar semenyaan itu lalu amal tadi kecil sedikit tapi selamat dibanding banyak tapi kada selamat berkat apa? Menuntut ilmu. Selamat amalmu.
dan tahu nangaran tipu daya syaitan, tipu daya dunia, tipu daya apalagi makhluk dan lain-lain sebagainya. Nah, mudah-mudahan berkat istilahnya kita menuntut, pertama kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan kita bertahan sebagaimana terkumpul di dunia terkumpul juga di negeri akhirat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan Allah memberi kita ilmu yang bermanfaat. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la